Coba, Kè Musleh Adnan kassa'. Rajina toman songkan sanget èngghi. Toman songkan sanget operasi li-bâliyân. Sampè' sèttong bâkto rajina Kè Musleh ka'dinto salastarèna èoperasi, nèngghin operasi polè. Tapè saamponna èoperasi polè dâ' ka Sorbhâjâ, panyakètta nèka tadâ' kaadâ'. Padahal ampon sudah pernyataan dokter, sudah berjanjian dengan dokter. Bi' dokter ampon èkabâlâ nèngghin operasi ulang, bi' dokter èsoro entar abâli polè dâ' ka roma sakè'. Kèng saamponna èoperasi polè ka Sorbhâjâ, ternyata panyakètta la tadâ', ètemmo bârâs. Bârâs adâ' sè nambâi. Sampèyan mon ta' parcajâ, mon tabângkè ghu-lagghu bân Kè Musleh patanya'aghi. Nèko pa ongghun. Panyakèt sè èoperasi nèko burung. Ternyata pan dâpa' ka Sorbhâjâ pan èoperasi polè, panyakèt nèka adâ' dhibi', bârâs dhibi'. Padahal sabellunna bi' dokter, nèka nèngghin operasi polè, nèka bâdâ sè ta' saè, nèngghin abâli polè. Waktunya ditentukan, kèng saamponna abâli polè dâ' ka roma sakè', pan èoperasi panyakètta tadâ'. Ma' tadâ'. Jâ' kajâ' sadâka ding Kè Musleh. Bi-lebbi mangkèn jâ' santrèna 2.500. Jâ' Kè Musleh nèka mon macco bherrâs bânnè ngangghuy ebbak, ngangghuy molen. Bâ ta' parcajâ, sampèyan. Dhâddhi mon è kanto molen onto' ngeccor, è kassa' onto' maccona bherrâs. Apa? Jâ' 20 sak. 20 sak. Santrèna 2.500 èpagratis kabbhi. Abu, bânnè karo sakèng. Nèka makè la bi' koto-kotona matè mon pas. Apa ghâjâ' sadâka, jâ' ghulâ bân sampèyan. Bi' ghulâ èkalkulasi, èkalkulasi. Mon pas sampè' ghân 3.000 saos, ghân 3.000 saos per porsi. Tapè kan ta' mungkin. Mon per porsi 3.000 saos, nèka è dâlem saarèna perkiraan menghabiskan uang sekitar 15 juta untuk aberri' dhâ'ârân. 15 juta. Saarè. Mon pas sampèyan, pas ngobu santrè 2.500, saarè 15 juta, ollè samènggu ghemmet makè langghârrâna ghi' juwâl. Ghulâ ngoddhi ding Kè Musleh nèka compo'. Ya, kèng anyo'on ka Pangèran ghulâ, "Ya Allah, mandhâr ta' sampè' 2.500, ya Allah." Haram kèra-pèkkèran pas sampè' 2.500. Ya. Laèn. Adhu, pas bâdâ sèttong, ya Allah. Nèka alhamdulillah sèttong nèka termasuk santrè dâjâ pedalaman. Dhimèn èghibâ bi' kèyaè ka Madhurâ. Panabi ta' pernah polana è compo' kèyaè nèka bi'-dhibi'ân. Polana compo' bânnya' na'-kana' dâri Pontianak, pas buru ka compo', pas nèng compo'. Nèka bân rèng towana pegghâ' pon. La tadâ' komunikasi, tadâ' hubungan nèka sampè' towa la pagghun nèng compo' nèka. Sè bi' rèng towana ta' èpon-telpon nèka. Èpabâliyâ polè ka kessa, tako' kapèr polè, polana rèng towana nèka la ta' Islam, jâ' dâjâ pedalaman. Kèng nèka, alhamdulillah, lo' patè dhujân ka nasè' nèka. Lo' patè dhujân. Jâ' rèngan pètè' sè èkakan. Bi' tatangghâ ghulâ èghighiri, apa lè mè' pas ngobu rèng-ghârângan kakè. Pètè' ding tatangghâ èpaghemmet, Ka'. Cek-cek èkakan. Bi' ghulâ èghighiri, jâ' ngakan cek-cek, Cong. Nyarè tekkè' rajâ'ân ko bi' ghulâ. Ko ta' man-toman sakalè. Apa ca'na ghulâ? Jâ' sakènga santrè dhi' ghulâ, pas nga' nèka kabbhi makè ngobuwâ 3.000, ta' apa-apa. Apa jâ' ta' ghin pakanè nasè', cek-cek èpatadâ', pètè' èpatadâ'. La pètè' ta' nemmo kan makè bârâkah, yâ pèghâ ghulâ ghu' jâ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الآية، صدق الله العظيم. أما بعد. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempadhân mangkèn sami-sami hadir. Ajunan sè molja Kiai Ahlis, ajunan Kiai Jamaluddin, ajunan Kiai Haji Nasa'i, ajunan Kiai Jazil Arif, ajunan Kiai Wardi Ansori selaku pengasuh Musholla Al-Hidayah, ajunan Kiai Khairi, ajunan Kiai Haji Sahab, Kiai Holiyadi, tor jhughân ta' kalèp pamangku dhisa Rumbia Tèmor, jhughân ajunan Kiai Ghazali bân sadhâjâ para kiyaè, para ghuru, para alim, para ulama sè hadir. Nyo'on sapora dân kaulâ ta' bisa nyebbhut sadhâjâ karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jam'iyah Sholawat Al-Mushtaqun, dan juga jajaran ibu-ibu muslimat Al-Hidayah, secara istimewa para ibu nyai, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è sa'at samangkèn ètakdir apangghi apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan sa'at mangkèn alako to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' karowa apolong è dhunnya bisaos, sampè' ka akhèrat mandhâr pagghuna èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto samoghâ'â dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'ah. Ketika kaulâ bân ajunan ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, maka kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Mandhâr saka'dinto bâdâna, amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, sèttong bâkto ajunan Ghustè Kanjeng Nabi malampa otabâ mèyos asareng sèttong sahabat. Asmana sahabat nèka Uqbah bin Amir. Ajunan Ghustè Kanjeng Nabi memberikan pesan khusus kepada sahabat Uqbah bin Amir. Kanjeng Nabi makon tello' parkara untuk èkalako. Sè ca'èpon ulama, sè èpakonnaghi bi' Nabi Muhammad kepada Uqbah bin Amir ka'dinto termasuk min afdhalil fadhail. Dhâddhi, kalakowan sè palèng bhâghus, kalakowan bhâghus nèka bânnya', kalakowan utama nèka bânnya', tapè dhâri sadhâjâ kalakowan sè palèng bhâghus, bâdâ tello' kalakowan sè cè' bhâghussa. Dari semua perbuatan yang baik, ada tiga perbuatan terbaik dan paling baik di antara yang baik. Dhâddhi, padâ bi' Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nèka kan Al-Mustafa. Dhâddhi, sadhâjâ nabi bân rasul èpapolong, èpondhut 10 besar, itu namanya Mukhtar. Dhâri Mukhtar nèka èpondhut lèma' polè dhâddhi ulul azmi. Dhâri ulul azmi sè lèma' èpondhut sèttong sè cè' bhâghussa, nèka nyamana Al-Mustafa. Jadi pilihan di atas pilihan. Kabhâghusân nèka bânnya', tapè tello' kabhâghusân sè èpessennaghi Nabi Muhammad dâ' ka sahabat Uqbah bin Amir, ka'dinto bi' ulama èdhâbuwâghi termasuk min afdhalil fadhail, dâri kalakowan sè bhâghus, tello' nèka termasuk korbhina kalakowan bhâghus. Sè Kanjeng Nabi messen dâ' ka sahabat, ka'dinto sacara ta' langsung messen ma'lè kaulâ bân ajunan jhughân bisa ngalako. Sè tello' nèka bi' dhân ghulâ èpadâpa'a, mandhâr bisa'a ngalako. Amin. Sè ngoca' ghi' lo' bisa ngalako. Kèng mandhâr sè mèrengngaghi bisa ngalako, ghi kan sanèka, hadirin. Karna kaidah fikih nèka èdhâbuwâghi, "Ma la yudraku kullu la yutraku kullu." Mon ghi' ta' bisa èkalako kabbhi, yâ jhâ' dhingghâllaghi kabbhi. Artèna, mon ghi' ta' bisa ngalako dhibi', saten-bhuntenna bisa ngabâlâ ka sè laèn, ma'lè dhâbuna Kanjeng Nabi nèka dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Sèra onèng dâri sè hadir ka'dinto, sareng Allah bâdâ sè èparèngè kowat bisa ngalako. Aslina pessenna Kanjeng Nabi nèka ghâmpang, cè' ghâmpangnga, kèng kalakowanna cè' malaradhâ nèka. Mon pessenna ghâmpang, tello' Kanjeng Nabi messen sanèka kepada sahabat Uqbah bin Amir, "Ya Uqbah, Ajhuwâl jhuko'. La biyasa. Èngghi, bâ mon tadâ' binè'an è pangajiân ta' rammè, Ka'. Maksodda bânnè nèka. Bâ ghellâ' sè amin, sè amin binè'an, mon lakè'an ta' kèra nyampèr, palèng karo aroko'. Bâh, pa'-napa nèka? Mangkana rèng binè' nèka termasuk hebat asli. Rèng binè' nèka hebat. Apa-napa? Sampè' ghellâ' sareng penata acara èkabâlâ bahwa sareng penyambut bahwa inisiatif penggagas pangajiân nèka binè'an. Èngghi, kan? Ah, kemma lakè' bâdâ nyampèr. Ta' kèra nyampèr, jhâ' ta' noro'-nyoro'. Makè noro'-nyoro', Pa'. Ghun mon lakè' nèka ta' kèra nyampèr. Mangkana mon pangajiân nèka pas tadâ' binè'en, seppè, padâ bân pidato è kobhurân. Makè tas, "Èngghi napa èngghi?" Ènte' ghâllu kèng conto. Walè sung èngghi. Kaulâ kèng conto, mon pangajiân pas lakè'an kabbhi, haram padâ bân pidato è attas kobhurân, wa. Èngghi la, kar mon lakè' nèka ta' patè amonyè, kèng mon binè' amonyè. Bâh, asowara maksodda, Bu'. Bâh, maksodda amin. Wahaha. Enten mon lakè' kan lo' patè asowara, ta' èngghi, Ka'? Oh, Bu, mon binè'an nèka kajâ sowarana, Bu'. Amin sanèka. Mon pangajiân kè sèla. Mangkana mon pangajiân nèka pas tadâ' binè', yâ adâ' sowarana. Mon pakaro kèng tang kanca nèka. Bân lakar pangajiân nèka, è ma'-kamma'a saos, pastè sè nantowaghi nèka binè'. Mon bâdâ rèng jhâng-onjhâng ka compo', "Anu, Kèyaè, jhâ' rèng binè'an mènta sampèyan." Tadâ' kaulâ ghi' taon mangghi, jhâ' rèng lakè'an terro ngonjhânga sampèyan. Ghu bâdâ senneng ka kaulâ mon lakè'an, Bu. Heeh. Jhâ' cang nèka mangkè kaulâ nèka ghântheng biyasa. Mon cang rè kan ghântheng, ta' èngghi, Bu? Heeh, cang ghi' buru pantunna rowa. Èngghi, kan? Dâ' remma ghellâ' mellè tajin ka Pasar Lenteng. Sepèda ombârâ èsabâ' ka tabing. Kholil Yasin aslina ghi' ta' patè ghântheng. Mon janda rombiyâ ghi' ta' mènta kabin, èko. Apa ca' ghellâ' pabiyar bi' ghulâ sampèyan marèn. Dhâddhi marèn nèka ghulâ ètemmo ghântheng ta' ghântheng, mon bâdâ, wah, mènta kabin berarti ghântheng ongghu ghulâ. Mandhâr bâdâ'â. Jhâ' amin mon lakè' tandhâ engko'. Oh, jhâ' mènta kabin lakè' sè amin. Pamolè kadâ' rè, Ka', rè. Masa' jeruk minum jeruk. Kèng mon binè'an. Èko omor 20, Lè', iyâ, mon omor 40 ta' langkong. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, perhatikan. Apa saja pesan Nabi Muhammad kepada sahabat Uqbah bin Amir, yang secara tidak langsung pesan ini adalah untuk kita semua umat Nabi Muhammad. Yang pertama, Kanjeng Nabi mesen sanèka, "I'ti man haramak, wa'fi amman zalamak." Sè partama, I'fi amman, i'ti amman haramak, wa'fi amman zalamak, wasil amman qata'ak. Uqbah bin Amir, tello' nèka kalako bi' sampèyan, ghi? Mon tello' nèka bisa èkalako, berarti orèng nèka bisa ngalako kalakowan sè kalakowan nèka termasuk korbhina kalakowan dhâri kalakowan sè ghus-bhâghus. Mandhâr bisa ngamallaghi. Amin. Mangetter sampèyan. Lo' teman Mas ma' karèng ghântheng, dâ'. Jhâ' bukka', nèka ghibâ molè. Nah, sè nèka bukka' lo' napa. Pon, mèla molè. Jhâ' pergem. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang pertama, pesan Nabi Muhammad kepada Uqbah, "I'ti man haramak." Uqbah, sampèyan aparèngaghi, aberri'â dâ' ka orèng sè orèng nèka ta' aberri' ka sampèyan. Orèng lambâ' nèka, orèng sè aberri' dâ' ka orèng sè cerrè', nèka lambâ' nyamana. Mon bâdâ tatangghâ lo' toman ari'-berri', bi' sampèyan orèng sè lo' toman ari'-berri' nèka pagghun èberri', berarti sampèyan nèka termasuk orèng lambâ'. Mon tatangghâ la biyasa aberri', pas bi' sampèyan èberri', nèka nyamana bânnè lambâ', nèka nyamana males. Bisa kabbhi orèng, mon aberri' ka orèng sè marè aberri' nèka bisa kabbhi. Sèra'a bhâi bisa. Kèng orèng aberri' dâ' ka orèng sè orèng nèka cerrè', berarti nèka orèng lambâ' nèka. Jelas, jelas. Jadi dia memberi tanpa alasan. Kan bâdâ terkadang orèng aberri' kèng marghâ bâdâ tojjhuwân tertentu. Bâdâ orèng aberri' kèng polana orèng nèka marè aberri', bi' ghulâ pas èberri'. Itu gak hebat. Itu seri namanya. Mon orèng mèsem ghulâ mèsem nèka lo' hebat. Sè hebat nèka mon orèng merdheng ghulâ mèsem. Nèka hebat. Orèng dâ' iyâ ghulâ. Lha nèka hebat. Lha mon orèng, ha, ghulâ, ha, nèka lo' hebat. Nèka kèng mabâli mèsemma orèng. Mon orèng aberri' ghulâ aberri', nèka ta' hebat. Nèka nyamana kèng males ri'-berri' ngo. Bân nèka malarat, hadirin. Aberri' ka orèng sè cerrè' nèka malarat. Sè bânnya' è Madhurâ nèka, kèng engko' lè' mon ka mabârâ, haram makè sampè' matè ta' kèra otangnga ngèrèm. Arapa, Bi'? Haram pasa'an bâri' engko' ngèrèm ta' èbâles. Lha, mon sè jung-cerrè'an, bânnya' è Bhângkalan. Mon è kanto, jung-sara'an. Abâ, aberri' nèka, hadirin, aberri' nèka. Kabbhi bisa orèng. Tapè, sè partama, aberri' dâlem kabâdâ'ân orèng ka'dinto tadâ' maksod tojjhuwân males tèngka. Bi-lebbi orèng sè èberri' nèka cerrè', nèka ta' sadhâjâ orèng bisa aberri'. Artèna, kaulâ bân ajunan èkoca' lambâ', mon kaulâ bân ajunan bisa aberri' dâ' ka orèng sè cerrè', sè aberri' tanpa bâdâ maksod tojjhuwân, bânnè kèng andi' parlo ghulâ. Ghulâ sè aberri' bânnè kèng males kabhâghusânna orèng, kèng orèng èberri'i kabbhi bi' kaulâ bân sampèyan. Nèka berarti orèng lambâ' kaulâ bân ajunan. Mandhâr, kaulâ bân ajunan bisa ngalako sè partama nèka. Bân sodako nèka, hadirin, termasuk kalakowan sè sodako nèka bânnè coma è dhunnya. Bânnè coma è akhèrat, è dhunnya nèka ampon èparèngè bâlessan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ kalakowan bhâghus bi' Allah nèka langsung èbâles è dhunnya, sanèka jhughân kalakowan jhubâ'. Kalakowan jhubâ' nèka bânnè èbâles è akhèrat kabbhi, bâdâ è dhunnya ampon èberri' bâlessan, è akhèrat budiyân laèn. Contona, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Babani mu'ajjalani fid dunya." Bâdâ duwâ' kalakowan dhusa. Duwâ' kalakowan dhusa nèka mon èkalako bi' kaulâ ajunan, nèka bi' Allah bânnè coma èsèksa è akhèrat, è dhunnya ampon èberri'in sèksa sebagai persekot, sebagai uang muka, sebagai bayaran awal. Ada dua dosa, mon èkalako bânnè coma è akhèrat, è dhunnya nèka ampon bi' Allah èberri'i musibah sebagai bâlessan, è akhèrat laèn maso' naraka dhâggi'. Napa duwâ' nèka? Sèttong, uququl walidain. Masakè' orèng towa duwâ'. Masakè' ka orèng towa duwâ' nèka, hadirin, ta' sampè' ka akhèrat, è dhunnya èberri' bâlessan. Mon ta' parcajâ sampèyan, mon bâdâ orèng andi' musibah, mon bâdâ orèng bânnya' masalah, Nèka tor kadhâng yang menjadi permasalahan abâ'âng nèka bi' Allah ta' èberri' jalan keluar ketika andi' musibah. Nèka sèttong, masakè orèng towa duwâ', sè nomer duwâ' masakè atèna ghuru. Duwâ' orèng nè mon èlapasalaè, ka'dinto bi' Allah ta' èotang sampè' ka akhèrat. È dhunnya ampon èberri'in. Mangkana kaulâ bân ajunan tè-ngatè. Mon urusan bân rèng towa duwâ' nèka lebbi embu'. Embu' nèka termasuk orèng hebat. Apa-napa sebab? Karena embu' ka'dinto orèng sè cè' èsèksana bi' ana'. Mon bapa' nèka lo' patè nyèksa, bapa' nèka nyèksaan embu' nèka, mon embu' nèka dhibi'i. Mangkana, dârâjhâddhâ rèng towa nèka ka ana', eppa' bân embu' nèka molja'an embu'. Sampè' bi' Kanjeng Nabi nèka èdhâbuwâghi, èpakowat dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-ummu ahaqqu bil birri wal abu ahaqqu bit tha'ah." Ana' nèka mon bhâghussa bân nèserra èpakon bhâghusân ka embu'. Mon ka bapa' nèka èrowa toro' bhâi. Dhâddhi mon bapa' nèka ro-nyoro, embu' ro-nyoro, sè ka'emma sè èkalako, dhing bapa'. Karna mon embu' nèka biyasana ampo ngangghuy parasaan bânnè ngangghuy akal. Mon èpamondhughâ èman, polana ta' èkapolong ngakan. Kan sanèka mon embu' biyasana. Dhâddhi parasaan sè èpakaadâ'. Mon bapa' nèka enten, pagghun makaadâ' pèkkèran. Dhâddhi mon bâdâ ponapa atoro' ka bapa'. Kèng mon urusan nèser bân atoro' bân mabhâghus, bhâghusân ka embu'. Polana embu' ka'dinto cè' nyèksana dâ' ka ana'. Molaè dâri ngandung 9 bulân èkadhibi'i. Kaulâ ta' toman mangghi sampè' mangkèn, rèng ngandung èkaduwâi. Bâkal èngghi. Rembi' antara odi' bân matè. Embu' kadhibi' nèka. Bapa' kèro nolongè ajjhân è lowar. Marè rembi' bânnè, pas marè nyosowèn 2 taon. Bhender? Marè nyosowè, ngandung polè. Bâkal èngghi. Marè ngandung, rembi' polè. Marèna nyosowè polè. Marèna nyosowè polè. Marèna nyosowè polè, nyosowè polè. Iyâ nyosowè ana' kan 2 taon nyosowè ana' ro. Kajâ' bân nyèksa jâ' mon orèng nyoso nèka lebbi ana' lakè' ro. Pah, tombu ghighi dâ'-adâ' ngèkkè' cè'èpon. Èngghi, ongghuwân ghi. Ana' lakè' lo' bâdâ bân ana' binè', ana' lakè' cè'èpon. Mon pas nyar-anyar tombu dâ'-adâ' ghighi, lo' pas nyoso ngèkkè'. Cancang ghulâ lakè' jâ' ta' sè kènè', ta' sè towa. Ana'an sè kènè'an bân sè towa'an mon, bu, la torot, ka. Dhârâka ka rèng towa nè. Padâ, hadirin, dhârâka dâ' ka ghuru nèka èpadâ'aghi. Karna bâdâ sèttong hadis dâri Ghustè Kanjeng Nabi bahwa ghuru nèka lebbi utama dâri orèng towa. "Innama ana mitslul walidi li waladihi bi ayyanqadhakum min naril akhirah." Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Engko' rè padâna bân rèng towana kakè." Dhâddhi ghuru sè molang nèka padâ bân rèng towa. "Bi ayyanqadhakum min naril akhirah." Sè tugassa para ghuru ka'dinto masalamet orèng, masalamet santrè dâri apoy akhèrat. Mon rèng towa nèka masalamet dâri apoy dhunnya, sementara ghuru masalamet dâri apoy akhèrat. Mangkana orèng biyasana ta' kèra nemmo jhâlân. Mon orèng nèka masakè' duwâ' orèng nèka, sèttong masakè' ghuru, nomer duwâ' masakè' orèng seppo. Mangkana sampè' bi' Kanjeng Nabi nèka, orèng lakè' nèka orèng binè' èpakon ma'lumin. Apa-napa? Polana orèng binè' nèka nyèksa è dâlem arabât ana'. Sampè' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa idza istamtamat istamta'ta wa fiha iwaja." Rèng lakè' nèka mon terro sennengnga apolong bân rèng binè', maka rèng binè' nèka lu'-bilu'nge soro torot. Artèna makè rèng binè' nolè ghighir èro jhâ' lajâni. La torot makè la ghighir ngoca'a napa la jhâ' nakrèna èngghi. Apa-napa sebab? Ca'èpon Sayyidina Umar, "Hiya qad waladat auladi." Sayyidina Umar èdhukanè bi' rajina, makè seddhi'â ta' nyambit, neng-enneng ta' aghuliyân sakalè. Anapa? Polana ca'èpon Sayyidina Umar, "Hiya qad waladat auladi." Polana tang binè juwa sè ngejjhennaghi tang ana', tang binè sè ngandung, tang binè sè rembi', tang binè sè nyosowèn, mala ghi' ara-kora, ghi' abâ-kombâ, ghi' asapowan. Rèng binè' nèka mon tèdung, tèdung dhi-budhi. Rèng binè' nèka mon jâgâ, jâgâ dâ'-adâ'. Tengnga malem ana' nangès nangghing jâgâ sè lakè' ta' ngèdhing. Bhender? Pa', oh, cè' nyarèng. Pangajiân nga' mangkèn nèka. Mon bâgiyân sè andi' na'-kana' kènè', buru ka jhâuna, Bu'. Dâ' iyâ, nè. Yo, ghi' mènta'in maènan, ta' ambu sakalè. Mon sè lakè', nang-tennang koro kan, nè. Coma pas pèssèna tadâ', pas aghâlubbu ka nya-bânnya' orèng, papana ta' todus, sè todus embu' kadhibi'. Bhender? Mangkana, orèng binè' nèka èpakon torot bi' Kanjeng Nabi, makè ghighir la torot. Èngghi jhâ' labân. Arapa? Mon èlabân jhân lanjhâng. Bâkal èngghi. Nah, mon kadhung nyambit rèng binè' nèka bânnè coma kasala'an mangkèn, kasala'an ollè 13 taon ro ècongkè' polè. Mon la kadhung ngoca', "Ta' enga' lambâ'," mon la ta' enga' lambâ' jiyâ bânnya' kasus sè lakè' dhâggi'. Nah, nomer tello' mon èros-terrossaghi. Kapan kadhung ollè ghighir pas enga' HP budhu, onèng HP budhu. HP rè mon kadhung budhu, èpatè'è lo' matè, èpakènè'an sajân nyarèng. Jhâ' bi' sè lakè', "Jhâ' kajâ, Lè'. Ta' nyaman èkèdhing rèng mabârâ'." Torot! Nah, deh. Mon la kadhung ollè torot rèya. Makè iyâ rè madâ' remma lo' ambu rèya. Nah, sè bahaya kèdhi', Ka'. Mon sampèyan pas èlajâni, kapan parlo ro pas malarat, ta' èngghi, Bu'? Nah, ta' la nyambit èngghi. Pon, dhâddhi, bâdâ duwâ' kalakowan nèka bânnè coma è akhèrat, è dhunnya ampon bi' Allah èparèngè sèksa. Sèttong, uququl walidain. Sè nomer duwâ', al-baghyu, dengki dâ' ka tatangghâ. Tèghâl, sè dengki nèka èbahasa dhâggi', intina, bâdâ kalakowan bhâghus nèka bi' Allah langsung èbâles è dhunnya. Bâdâ kalakowan jhubâ' nèka bi' Allah langsung èbâles è dhunnya. Tapè èbâles è dhunnya nèka bânnè è akhèrat, pas ta' èbâles. Nèka è dhunnya coma sebagai persekot, ca'èpon ulama. Artinya sebagai bayaran awal, è akhèrat laèn paghun èsèksa budiyân. Ponapa kalakowan dhusa sè è dhunnya nèka èbâles? Sèttong, langka, dengki, dârâka ka rèng towa otabâ ka ghuru, è dhunnya ampon èbâles. Nomer duwâ', dengki dâ' ka padâ Islamma. Sementara kalakowan bhâghus ta' adântè' è akhèrat, è dhunnya ka'dinto ampon èbâles. Ponapa? Adi' berri' ka orèng, sodako. Mangkana bi' Kanjeng Nabi, "Wa'ti man haramak," Uqbah bin Amir. Empèyan mon aberri'aghi, coba aberri' ka orèng sè ta' aberri' ka empèyan. Aberri' ka orèng sè cerrè' ka sampèyan. Orèng nèka mon bisa aberri' ka orèng sè cerrè', tantona ka orèng sè ta' cerrè' jhung bisa'an aberri'. Orèng sè asadâka ka orèng sè cerrè', tantona ka orèng sè ta' cerrè' nèka jhung asadâka'an. Lah, orèng sè asadâka nèka ternyata bânnè coma è akhèrat, è dhunnya èbâles, è lem kobhur èbâles, è akhèrat èbâles. Sadâka nèka bânnè coma è akhèrat, tapè è tello' alam nèka bi' Allah ampon èpadhâddhi bâlessan dâ' kaulâ ajunan sakèng dâri rajâna ghânjhârânna sodako, mandhâr kaulâ bân ajunan bisa ngamallaghi. Amin. Kèng cerrè', Ka'. Cerrè'. Cerrè'. Èman sara mon bâdâ malaman ro' pangajiân ro'. Pas kardus è pajhâlân, mon pas ngala' teppa' ka 5 èbuwân haram, èsoso'aghi polè, pas ngala' sè dâlemman polè. 2 èbuwân, èsoso'aghi polè, pas ngala' sè larètan dhi' èrèng, pas bâdâ sè ghâmbhâr todi' ro'. Sè neggu' todi' patti mora 1000. 1000 sè èpasang. Kan èngghi, kan? Sakèng dâri jhubâ'eng napso, Bu'. Empèyan mon lèbât è ro' bong-embong. Mon bâdâ 2 èbuwân, 1 èbuwân, 10 èbuwân, kan masang 1 èbuwân ta' èngghi? Kaulâ tanya ka sampèyan, mon èbuwânna bâdâ duwâ', bâdâ èbuwân anyar, bâdâ èbuwân laju, sè èbâghi sè anyar napa sè laju? Ha, mè' padâ bâghi sè laju kabbhi. Padahal antara sè anyar bân sè laju nèka arghâna padâ 1000. Anapa ma' sè lotto' sè èbâghi mon onto' amal? Sakèng dâri berrâ' ngrajâna napso kaulâ bân ajunan. Mangkana sadâko nèka orèng sè bisa ngalako. Nèka bânnè karo è akhèrat, è dhunnya bi' Allah ampon èparèngaghi. Sèttong, orèng sè asadâka nèka bi' Allah èkasoghi. Amin. Allahumma. Orang yang bersedekah, orang yang biasa memberi, bi' Allah è dhunnya nèka èpasoghi. Amin. Mala Kanjeng Nabi sampè' adhâbu, "Ma naqasa malun min shadaqatin, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Dhunnya nèka ta' kèra jân sakonè', dhunnya nèka ta' kèra jân korang kalabân èsadâkaaghi, bal yazdad, bâli' sajân atamba, bâli' sajân bânnya', sajân ebbhâ'. Toraè bi' empèyan è dhaèra kantowan nè, bâdâ carètana. Mangano ro kana' lambâ' ghu ta' cè' soghina. Jhâ' bânnya' ghâllu asadâka, jhâ' adâ' satèya, adâ' sakalè dhunnyana. Bâdâ carètana sanèka. Orèng nèka jân aberri' sajân bânnya', hadirin. Lah, dhunnya bânnya' nèka ca'èpon ulama bâdâ duwâ'. Bâdâ sè hakiki, bâdâ sè ma'nawi. Empèyan coba adhâbu, "Cang sapa asadâka jân soghi, engko' asadâka tho' sala ta' jân atamba, sapè matè." Umpama, empèyan adhâbu, "Cang sapa asadâka jân bânnya' tambana, engko' bâlâmbâ sadâka-sadâka sala ta' èghântè'è sapè è roma matè." Hadirin, orèng sè èkoca' sajân soghi nèka ca'èpon ulama, bâdâ sè soghi hakiki, bâdâ soghi ma'nawi. Sèttong, soghi hakikat nèka kadhi napa? Lakar dhunnyana bi' Allah sajân èpabânnya', dhunnyana jân ètambâi, dhunnyana jân èpaèbâ', sajân asadhâka bi' Allah sajân èpasoghi. Bâdâ sè sanèka. Bâdâ enten. Orèng nèka lebur asadhâka, bânnè jân soghi, biyasa pagghun. Kèng ketika orèng nèka dhunnyana bi' Allah nèka ta' sajân bânnya', atèna bi' Allah nèka èpasoghi. Pentingan soghi atè, Bu, bân soghi dhunnya. Orèng nèka mon atèna soghi, makè dhiddhi' dhunnyana jembhâr. Orèng nèka makè soghi dhunnya, kèng mon toma', bânnya' pèssèna, ta' ngèdhâ tèdung, kèr-pèkkèran dhunnya sè bâdâ è lowar, dhunnya sè bâdâ ta' èkèrèna. Kan bâdâ orèng makè soghi pagghun apal-pal, kèdhing orèng pagghun ngala'. Kèdhing tatangghâ pagghun arebbhu', kèdhing tarètan pagghun èpaghemmet, bângkèt èyallè, tabunan èpalpal, rebbhâ èobu èkèco'. Bâdâ, kan? Alhamdulillah, bâgiyân ghurubân malèng sè ngajhi nèka. Bâjâ ghulâ ngoca' berarti, "Waduh, kabbhi," berarti kan entar kabbhi orèng arè. Dhâddhi, ternyata soghi nèka bânnè coma soghi dhunnya. Soghi nèka bâdâ soghi atè. Enga' napa soghi atè nèka? Enten dhunnyana ta' bânnya', kèng cokop rassana. Nèka bhâkal tennang bân senneng. Bâdâ orèng nèka bânnya' dhunnyana, kèng korang malolo. Sehingga dhunnya sè bâdâ ta' èkèrèna nè'matta, dhunnya sè bâdâ ta' èkèrèssa nyamanna, dhunnya sè tadâ' èpèkkèr dâ' remma carana terro èkollèya. Sehingga mon malem, tèdungnga kol 8 lakar, kèng sè cèr-kècèran sampè' kol 3 pagghun ta' marè. Bâdâ orèng soghi, tapè ta' èkèrèssa sennengnga dhunnya sè bâdâ è roma, tapè sè èpèkkèr sè è lowar èkèrèna kabbhi. Bâdâ napa tadâ'? Lha, nèka tandhâna berarti kaulâ bân ajunan soghi dhunnya tapè mèskèn atè. Mangkana bi' Nabi Muhammad èdhâbuwâghi, èpakowa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Laisal ghina ghinal mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Orèng sè ènyamaè soghi nèka bânnè orèng sè bânnya' dhunnyana, tapè orèng soghi nèka orèng sè soghi atèna. Lha, carana ma'lè atè nèka soghi dâ' remma? Ca'èpon Kanjeng Nabi, empèyan mon terro atè nèka soghiyâ, empèyan jhâ' bur-lebur ajhelling ka orèng sè lebbi soghi dâri sampèyan. Karna mon empèyan ngabâs ka orèng sè lebbi soghi, empèyan nèka ka dhunnyana sampèyan ta' kèra asokkor, sampèyan pas terro padâ'â bân orèng sè lebbi soghi dâri sampèyan. Bhender? Pagghun ta' cokop berkat? Tadâ' pajhâlân-pajhâlân. Enten. Mon nga' nèka, mon berkat 1000 ta' cokop nèka ya wajar, sè hadir bânnya'. Toro kadhâng orèng lo' patè bânnya', kèng berkat 3000 ghemmet. Ternyata bânnè jhelling bâdâ sè ngala' ghân tello'. Bâdâ sè ngala' ghân duwâ'. Tapè mon è kanto mangkèn bhunten, ta' ènggi? Ènggi. Dhâddhi lo' ngala' ghân duwâ'. Ya lo' ngala' ghân tello', macem bâdâ sè ngala' ghân empa'. Terros cèr-cèr ta' napa. Apa? Nèka penting kèya, nèka mon pas molè laèn nèntèng Sarimi sampèyan ta' ollè kan kèra-pèkkèran kèya. Ya ghânjhârân penting, ya Sarimi penting kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, orèng sè ahli sodako nèka maka bhâkal dhâddhi orèng sè èpasoghi bi' Allah. Imma soghi ka'dinto lakar dhunnyana bi' Allah èpabânnya' ongghuwân, sajân bânnya' dhunnyana. Imma soghi sè èmaksod nèka dhunnyana bhunten lo' sajân bânnya', kèng atèna bi' Allah èpadhâddhi atè sè soghi, atèna èpadhâddhi atè sè jembhâr, dhunnya sè dhiddhi' èsokkori pas dhâddhi lan-jhâlân kasennengngan. Mandhâr kaulâ bân ajunan, ya dhunnyana sajân bânnya' kalabân sadhâka, ya atèna èpajembhâr, èpacokop, sehingga kaulâ bân ajunan è dhunnya senneng, è dhunnya nyaman, è akhèrat èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Mertung, sadhâka nèka èkasoghi. Nomor dua, sadhâka ka'dinto, hadirin, bisa nambâi panyakèt. Sampè' Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Dawu mardhakum bis shadaqah." Dawu mardhakum, nambâ'âna sampèyan kabbhi, mardhakum, dâ' sakè'èng sampèyan kabbhi, bis shadaqah, kalabân sadhâka. Sampèyan mon songkan ta' lem bârâs, songkan napa'a saos, maka sampèyan tamba ka dokter bârâ', ta' saè. Tamba ka dokter tèmor, ta' saè. Tamba ka dokter dâjâ, ta' saè. Tamba ka dokter lao', ta' saè. Coba sampèyan asadhâka. Sadhâka nèka bhâkal nambâi panyakèt kaulâ ajunan. Cuman, bânnè pas langsung, bânnè pas sadhâka mangkèn panyakèdhâ bârâs mangkèn. Coba, Kè Musleh Adnan, rajina toman songkan sanget, ènggi? Toman songkan sanget, operasi li-bâliyân. Sampè' sèttong bâkto rajina Kè Musleh ka'dinto salastarèna èoperasi, naghin operasi polè. Tapè saamponna èoperasi polè dâ' ka Sorbhâjâ, Panyakètta nèka tadâ' kaadâ'. Padahal ampon sudah pernyataan dokter, sudah berjanjian dengan dokter. Bi' dokter ampon èkabâlâ'aghi operasi ulang, bi' dokter èsoro entar abâli polè dâ' ka roma sakè'. Kèng saamponna èoperasi polè ka Sorbhâjâ, ternyata panyakètta la tadâ', ètemmo bârâs. Bârâs adâ' sè nambâi. Sampèyan mon ta' parcajâ, mon tabângkè ghu-lagghu bân Kè Muslim atanya'aghi. Nèko bâ' ongghun. Panyakèt sè èoperasi nèko burung, ternyata pan dâpa' ka Sorbhâjâ pan èoperasi polè, panyakèt nèka adâ' dhibi', bârâs dhibi', padahal sabellunna bi' dokter, nèka naghin operasi polè, nèka bâdâ sè ta' saè, naghin abâli polè. Waktunya ditentukan, kèng saamponna abâli polè dâ' ka roma sakè', pan èoperasi panyakètta tadâ'. Ma' tadâ'. Jâgâ jâ' sadâka ding Kè Muslim. Lebbi mangkèn jâ' santèna 2.500. Jâ' Kè Muslim nèka mon macco bherrâs bânnè ngangghuy ebbak, ngangghuy molen. Bâ ta' parcajâ, ya. Dhâddhi mon è kanto molen untuk ngeccor, è kassa untuk maccona bherrâs. Apa? Jâ' 20 sak. 20 sak. Santrèna 2.500 èpagratis kabbhi. Abu, bânnè karo sakèng. Nèka makè la bi' koto-kotona matè mon pas. Apa ghâjâ' sadâka, jâ' ghulâ bân sampèyan. Bi' ghulâ èkalkulasi, èkalkulasi. Mon pas sampè' ghân 3.000 saos, ghân 3.000 saos per porsi. Tapè kan ta' mungkin. Mon per porsi 3.000 saos, nèka è dâlem saarèna perkiraan menghabiskan uang sekitar 15 juta untuk aberri' dhâ'ârân. 15 juta. Saarè. Mon pas sampèyan, pas ngobu santrè 2.500, saarè 15 juta, ollè samènggu ghemmet makè langghârrâna ghi' juwâl. Ghulâ ngoddhi ding Kè Muslim nèka compo'. Ya, kèng anyo'on ka Pangèran ghulâ, "Ya Allah, mandhâr ta' sampè' 2.500, ya Allah." Haram kèra-pèkkèran pas sampè' 2.500. Ya. Laèn. Aduh, Pak, bâdâ sèttong, ya Allah. Nèka alhamdulillah sèttong nèka termasuk santrè dâjâ pedalaman. Dhimèn èghibâ bi' kèyaè ka Madhurâ. Panabi ta' pernah polana è compo' kèyaè nèka bi'-dhibi'ân. Polana compo' bânnya' na'-kana' dâri Pontianak, pas buru ka compo', pas nèng compo'. Nèka bân rèng towana pegghâ' pon. La tadâ' komunikasi, tadâ' hubungan nèka sampè' towa la pagghun nèng compo' nèka. Bi' rèng towana ta' èpon-telpon nèka. Èpabâliyâ polè ka kessa, tako' kapèr polè, polana rèng towana nèka la ta' Islam, jâ' dâjâ pedalaman. Kèng nèka, alhamdulillah, lo' patè dhujân ka nasè' nèka. Lo' patè dhujân. Jâ' rèngan pètè' sè èkakan. Bi' tatangghâ ghulâ èghighiri, apa lè mè' pas ngobu rèng-ghârângan kakè. Pètè' ding tatangghâ èpaghemmet, Ka'. Cek-cek èkakan. Bi' ghulâ èghighiri, jâ' ngakan cek-cek, Cong. Nyarè tekkè' rajâ'ân ko bi' ghulâ. Ko ta' man-toman sakalè. Apa ca'na ghulâ? Jâ' sakènga santrè dhi' ghulâ, pas nga' nèka kabbhi makè ngobuwâ 3.000, ta' apa-apa. Apa jâ' ta' ghin pakanè nasè', cek-cek èpatadâ', pètè' èpatadâ'. La pètè' ta' nemmo kan makè bârâkah, ya pèghâ ghu lagghu' jâ. Kèngten mangkèn la ambu, pon. Ambu mangkèn. Ngakan pètè' la ambu mangkèn, pon. Ngakan cek-cek la ambu, pon. Kèng ngajhi mangkèn nèka adâ' ta' èberri'i pèssè, mon èberri'i pèssè ngajhi, mon ta' èberri'i pèssè ta' ngajhi. Dhâddhi mon ngajhi ghi' kè' nyalèkè' ghâllu, mon èberri'i pèssè 2.000 ngajhi kassa. Mon ta' èberri'i pèssè enten ta' ngajhi. Èpabâliyâ polè, tako' pas kapèr polè, dhigghâl ètorot. Rèng seppona ngara la ta' èman, la ta' èna-kèrènan, torot è compo'. Lagghu'-lagghu' towa ghâbây tènga-tènga kunci, ghâbây pajimadhân, bi' ghulâ pas ghettonga ya dâ' roma. Torè. Dhâddhi mon enga' Kakè Musleh Adnan, hadirin. Mè' ta' ghemmet nèka mo' sampè' sè dokter ghetton nèka ma' bisa tadâ' panyakèt nèka. Mangkana ghi' jâ' lakar tingkatna laèn, Kakè Musleh. Jâ' Kè Musleh nèka, hadirin. Dhimèn toman abhâkta jemaah 800, ngghi. Jemaah umroh. Kassa Kè Musleh nèka ollè obâng sekitar 1 M 700. Dinah jâ' adhu, yo. Sampèyan ta' noro' lesso, noro' adhu. Onèng 1 M 800. Mon nèka bilâ cendhul rombiyâ rèng ngambâng, Bu. Lha, 1 M 700 nèka dhin Kè Musleh nèka. Nèka 1 M satengngana èpatadâ' bi' Kè Musleh èdu'um. Bâdâ kèyaè malarat èpaumrowaghi sanèka. Bâdâ habib malarat èpaumroh, bâdâ orèng apes èparèngè. Sampè' 1 M 700 nèka ca'èpon Kè Musleh. Nèka acarèta dhibi' ka dân ghulâ. Sekitar mèlowa sekitar 200 jutaan. 1 M 500 sanèka ghemmet ècèr-cèr èghibâghi. Mè' ta' èlanga, ta' ètemmo makè panyakèt. Abâ' ongghu, mon ghulâ bân sampèyan, mè' bârâssa panyakèt nèka. Mon ghulâ bân sampèyan napa-napa polè panyakèt bârâssa. Sè bârâs teppa'na panyakèt. Mè' ta' teppa'na panyakèt, jhâ' mon andi' kocor bhâi-bhâi kulkas ghân samènggu. Jhâ' dâgâ bulu kocorra, ju. La, kapan tombu kembhâng, ju, bhâi kakan. Adâ' mengngè. Jhâ' bahas panyakèt bârâs mon ghulâ bân sampèyan. Sè bârâs èteppa'na panyakèt. Ma' bisa cerrè'. Bhender? Muji yang ghi kabbhi, ya Allah. Dhâddhi, Kanjeng Nabi sè makon, "Dawu mardhakum bis shadaqah." Sadhâkaèn, sadhâkaèn. Palebur sadhâka, orèng sè asadhâka nèka è dhunnya bi' Allah bhâkal èpasoghi, bân orèng sè lebur asadhâka, panyakèt kaulâ bân ajunan bi' Allah bhâkal èpabârâs. Sampèyan mon andi' panyakèt ta' lem bârâs, sampèyan asadhâka ghi' kaniyat, "Ya Allah, kalabân barokana sodako nèka pabârâssaghi panyakèt kaulâ, kalabân barokana sodako pabârâssaghi panyakèt kaulâ." Sampèyan sè biyasa asodako, maka bi' Allah panyakètta sampèyan nèka bhâkal èpabârâs. Nèka bânnè Kholil Yasin sè ngoca', nèka bânnè dhâbuna ulama, tapè ka'dinto langsung dhâbuna ajunan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sè ca'èpon Allah dhâbuwâghi, "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyu yuha." Nabi Muhammad nèka mon adhâbu, adâ' sè ombâr dâri abâ'na dhibi', tapè sadhâjâ ka'dinto dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana rèng kona lambâ' nèka adâ' sè teppa'na panyakèt, Ka'. Rèng lambâ' rèng kona nèka padahal mon abahas bersè. Rèng lambâ' nèka bân rèng mangkèn jhâu, mon mangkèn ghi' bâdâ cuci tangan, mangkèn ghi' bâdâ sabun tangan, ghi. Mon lambâ' nèka napa, jhâ' adâ' rè-kèrè, mè' sabâ tempona manjhâ', manjhâ', manjhâ'. Oso manjhâ' kan, otabâna mon jhâghung, pas èkèrèm dâteng. Nèka abâcco ka aèng è tana kèya kassa'. Èngghi, kan? Abâcco ka aèng sè bâdâ è bellurân ngakan ro' ghir-pèngghir bellurân, sè jhâghung, jhuko' gherrâng, ko' gherrâng ètono kèng èberri'i nya' lettèk. Padâ, ghi? Ghi. Bâdâ panyakèt, adâ' apa-apa lambâ'. Lambâ' nèka ghulâ bân sampèyan marè ngakan dudul, marè ngakan beccit tettel, pas bâdâ karèn nya' lettèk. Bânnè tisu, iyâ la paghi kaobu', dhi. Èngghi. Tapè enten nèka rèng lambâ' hat-sehat. Mon mangkèn mè' pas kabbhi kuman, kabbhi panyakèt. Iyâ kèng lambâ' nèka lambâ' orèng. Mon andi' dhâ'ârân ta' èabi', ro lem-malem pagghun èbâghi ka orèng, "Ya' lè' èman dhâ'ârraghi, ya' lè' èman patadâ', ya' lè' ta' èabi' bâghi ka jhâlâu." Lem-malem èbâghi. Mon mangkèn mè' jhâjhân èbâghi, jhâ' mangkèn nasè' è kulkas mon ta' èabi'. Ngakopa'. Dhâddhi ternyata manossa nèka, hadirin, sajân soghi bânnè sajân lambâ', tapè sajân lambâ' bherrâs nèka kan naghin toto. Naghin toto kan, ghi? Mon sampèyan entara ka orèng matè, lambâ' nèka naghin noto ghâllu pas èghibâ. Sè dhâ'âr, sè tengghâng, sè dhâ'âr, sè jhâghung. Kèng mon tatangghâ kapatèyan, ènotowaghi padi ngèbâ bherrâs. Mè' pas ta' salamet, mè' ta' lanjhângnga omor rèng lambâ'. Mangkèn nèka ghulâ bân ajunan tadâ' sè ngakan tengghâng, adâ' sè ngakan jhâghung, ngakan sè potè kabbhi. Kèng mon entar ka rèng matè mangkèn bânnè ngèbâ bherrâs dâri roma, ngèbâ bâddhâna bâriyâ. Dâpa' kalowar pas ambu è toko, bâdâ bherrâssa, Lè'. Bâdâ. Kan bârâmpa sakilo? 16.000. Bâdâ sè jhubâ'ân, Lè'. Dhâddhi sè èbâghi ka orèng tho'-lotthong rowa sè dhâddhi. Mangkana rèng mangkèn nèka sakejjhâ'-sakejjhâ' panyakèt, Bu. Jhâ' mangkèn nèka omor 40, jhâ' rèng-sabârâng kolesterol, asam urat, darah tinggi. Lambâ' kamma jhâ' orèng. Coba, mon beddhâ lakona, ghu ta' lambâ' nèka sampè' omor bâdâ sè lebbi 100 omor, ghi. Hebatta polè rèng lambâ' nèka makè la omor 100, ghâlânon, bâjâ nèka ta' lowang. Ta' lowang lambâ', ghulâ ghi' nyapo. Emba ghulâ nèka ghighina pagghun, sampè' matè. Ghighi nèka pagghun. Atanya'aghi bi' orèng, "Mè' ghighina ta' lowang kakè?" "Wah, ora la. Jhârèngan lo' nyapo odol, Cong." Bâkal ngangghuy areng lambâ', Bu. Kan ngangghuy areng lambâ'. Ngenten ghighi nèka salatè potè, sè bersè koko. Maksiat lambâ' nèka tadâ' maksiat. Ta' padâ bi' zaman mangkèn. Mon lambâ' nèka jân-ojânan nga' mangkèn nèka na'-kana' kènè' mor-omor 11, 12, 13, abângkang amaèn jân-ojânan. Maèn sot-kolosotan, ngoy-langngoyan, mè' bâdâ pa-apa. Mon mangkèn jhâ' ngottèyaghi. Apa lakè' binè' abângkang pas ngoy-langngoyan, nyellem ongghu. Bâ iyâ. Apa ta' ènggi? Jhâ' mon lambâ' atoghu jhâghung, atoghu kacang, atoghu padi. Nah, karna lambâ' nèka bhâi ma'-roma'an, kajur, ètaccekkaghi, pas ètabingi sampèr, è attas, ata' èompaè bân dâun ghedhâng. Lakè' binè' neng è dâlem ajâgâ ajâm. Nèka nyamana ca'na rèng lambâ' èkoca' ma'-roma'an. Ayo ama'-roma'an yu' ghâbây. Adâ' apa-apa lakè' binè' ma'-roma'an. Mon mangkèn jhâ' ama'-roma'an. Tako' andi'na ana'an. Abânggi kan laèn. Ya Allah, padahal rèng lambâ' nèka. Mon mandi lambâ' nèka lo' padâ bân mangkèn. Mandi kalowar, kèng aman lambâ'. Bi' tang kanca rè, lebur mon mandi, jhâ' mandi ka somor. Tang kanca rè lambâ'. Mon la mandi ka somor, amolè ghi' è attas la èbukka' rong-sarong apa. Pas ètekkem. Jhâ' ro'-noro' ta' onèng, Om, ya. Tang kanca rè. Ènggi, Ka'? Ah, ènggi, ya, ko. Pandhâ' ka somor kapan nèmbâ aèng, ta' bisa jhâ' tanangnga karèttong. Nèmbâ dâ' remma. Apa orèng rombiyâ jhâ' ter-pènter, terro bisa nèmbâ. Èpelkot. Ngèkèpè' èko. Pamolè kadâ', pamolè kadâ'. Apa jhâ' ghulâ karo ngoca' èpelkot nèka, pas ngoca' èkèpè' nèka. Apana sè èkèpè'? Bâh, ghulâ sè ngoca' èpelkot, tanangnga èpelkot. Lha sè èkèpè' apana, jeng? Lha sè nèmbâ dhi ghulâ tanangnga sè èpelkot. Empèyan sè èkèpè' apana? Hah? Tèmbâna èkèpè'. Ta' langkong mon ngonjhâng pangajiân ghulâ polè nèka jhâ' bâghi entar kèya. Jhâ' nolongè aghellâ', empèyan. Aghellâ'. Èkèpè' èko. Ngadu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Latihan, latihan, ghân mangkèn latihan sodako. Tèngghâl jhâ' nya'-bânnya', latihan. Mon ta' èlatè lo' bisa. Latihan, ghân dhiddhi' ta' napa. Ta' osa bânnya' sodako nèka. Kèng mon bisa harus terrosan. Enga', kaka' nèka, mon mangkata ka masjid, pakènga bi' empèyan. Ngèbâ pèssè, Ka'. Sèng Jumadân, ngèbâ pèssè. Tanya'aghi. Enjâ', Lè', sadhiyâè bi' empèyan 2.000. Ta' napa tèngghâl makè 2.000. Sè pentèng pabiyasa'aghi masang ghâllu. Bi-lebbi pottrana sampèyan sè ghi' kènè'. Sampèyan mon ajhâlân ka war-lowar, sadhiyâ bu-2.000-an mon ngèbâ ana'na, kapan bâdâ mal-amal ka bâlâ kanang. Ya, ana', pasang bi' kakè. Nèka secara dini, molaè ghi' cè' ngodâna molaè mangkèn ampon èajhâri pottra kaulâ bân ajunan untuk asodako. Lah, mon la biyasa aberri' nèka ghu'-lagghu' kapan towa, insyaallah èman nèka bisa èpakala bi' biyasa nèka. Biyasa'aghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, sajjhâm la. Anyanyi, apa anyanyi kè? Ah, ya mènta kobâlâ bâghellâ', Fi. Ayo minta lagu apa? India. Apa? Shahrukh Khan. Mèyan mangkè pas nyarè ka Hong Kong, ta' kèra bâdâ pangajiân pas dibâbâ. Anyanyi deh. Karo Rombia rèya sè bâdâ. Allah, para' kiamat. Mereka pidato soro nyanyi. Ghulâ ghu' mon sè nyanyi soro pidato, pas. Allahumma sholli ala Muhammad. Kebiasaan bersedekah, sikap yang mulia. Bagi yang berharta dengan harta. Atau dengan bahasa, senyum pun juga sedekah. Maksodda, mon andi' pèssè, berri' pèssè, mon ta' andi', mèsem bhâi bâdâ orèng. Dâ' iyâ. Ajâ sedekah kèya jiyâ. Bi-lebbi è ro'-maroma kassa'. Rèng lakè' nèka, Bu, makè la ta' andi' pèssè, kor sampèyan ahli mèsem, nèka ta' kèra ruwet nèka. Mangkana sampèyan jâgâna tèdung atemmo bân sè lakè'. He, dâ' iyâ sampèyan langsung. Dhâggi' sakejjhâ' aghi' atemmo iyâ dâ' ngalangghâr. He, dâ' iyâ. Insyaallah lem-malem èpèkot sampèyan. Pon, sedekah. I'ti man haramak. Parèngè orèng sè cerrè' ka sampèyan. Nèka termasuk kalakowan min afdhalil fadhail. Kalakowan sè palèng utama ka'dinto kaulâ bân ajunan aberri' lambâ' dâ' ka orèng sè orèng nèka cerrè' ka sampèyan. Nèka kalakowan cè' bhâghus nèka. Bân cè' malarat nèka. Sapora, ca'èpon ghellâ', kaulâ dhibi' ta' bisa. Kèngèng bâdâ apa'a, mè' pola sampèyan bisa. Amin. Dua, wa'fi amman zalamak. Mon bi' orèng èkadengki'i, mon bi' orèng èpasalaè, bi' sampèyan sapora. Artèna, orèng lo' usa mènta sapora, èsapora dhibi' bi' sampèyan. Sepeda motor èlang, alhamdulillah. Bâh. Ternyata ca'èpon ulama tasawuf, kaulâ bân ajunan ketika èlang, nèka ma'lè atè, nèka ma'lè ta' nyèksa. Jhâ' pèkkèr sè èlang, pèkkèr karèna sè ghi' ta' èlang. Dhâddhi, mon mèkkèr bhârâng sè èlang kaulâ bân ajunan, maka kaulâ bân ajunan nèka, hadirin, nèka bhâkal ruwet. Empèyan acalana'an, nyabâ' dhumpit è kanto nyessa' budi. Dâpa' ka pasar, pan lè-mellè, èsarè bi' empèyan, pas adâ' dhumpit nèka. Maka ca'èpon ulama, mon mèkkèr dhumpit sè èlang, sampèyan bhâkal ruwet. Jhâ' mèkkèr sè èlang, pèkkèr karèna sè ghi' ta' èlang. Alhamdulillah, karo dhumpit sè èlang, calanana pagghun. Sampèyan toman mèkkèr mon pas ka pasar, pas dhumpit pagghun, calanana tadâ'. Duh. Ca' ghellâ'. Arè ghu ta' pas ngoca' dhâggi'. Iyâ kèpè', dâ' kèpè' polè, empèyan. Mon calanana tadâ', è bâdâ remma. È bâdâ remma. Bâ, maghi dhumpit ta'? Maghi dhumpit pagghun mon calanana sè tadâ'. Ghu ta'. Sèttong bâkto bâdâ orèng lakè' aberri'na kejutan ka sè binè'. Aberri'na kejutan, Ka'. Dhâddhi sè lakè' nèka ngobângè sepeda, ta' èla-bâlâ ka sè binè', ta' sa'-kassa'. Niatta ingin memberi surprise, kejutan ka sè binè'. Akhèr sepeda nèka ètompa', ghibâ ka bungkona, neng, neng, neng. Dâpa' adâ' ngromana, sambi tas sepeda. Èolok sè binè', "Lè', dimma kakè, Lè'? Ghâjâ kalowar. Ya' jhelling ko' ngèbâ apa?" Cè' rèng kancang dhibi' ma' lè, Pa'. Kejutan kan, ro-poro ètemmo cè' ngèbâ'aghi sepeda. Polana ègil-panggil ta' lem nyambit, "Lè', dimma kakè, Lè'?" Polana ta' lem bit-nyambit sè binè', sè lakè' toron dâri sepeda nèka, nyarè sè binè' ka dâlem. Ètorot sepeda nèka è lowar, ètongkep pagghun odi', messinna bhâreng kontak kacekka', messinna pagghun odi'. Sè lakè' ka dâlem nyarè sè binè', apa ètemmo è dâpor ra-kora. "Lè', apa, Ka'?" Èlok-kolok ta' lem, "Mayu, mayu. Ko' andi' kejutan ka kakè." "Apa?" "Mayu noro' engko'." Bâcco sè binè' noro'. Tegghu' ghibâ kalowar. Dâpa' ka dâlem roma. "Arèya, rè, Lè'. Adâ' èlang sepedana, Ka'." Bânnè karo kejutan ka sè binè', makè sè lakè' terkejut kèya nèka. Ngatèla' sapèdana tadâ', sè lakè' nèko pas sujud syukur. "Alhamdulillah, alhamdulillah." Sè binè' jân ghetton, "Enjâ' ghilâ kakè. Bâdâ apa, Ka'? Bâdâ apa?" "Alhamdulillah, alhamdulillah." "Arapa, Ka'?" "Tèlè', ko' acarèta, Lè'. Ko' engko' asli aberri'â kejutan ka kakè, ko'. Terros, dhâddhi engko' mellè sapèda bâghellâ' ta' sa'-kassa'. Mangkana kakè bi' ko' èolok polana kakè ta' lem kalowar, bi' ko' kakè èkonè'è. Terros, iyâ èlang jiyâ sapèdana." "Lah, mon sapèdana èlang, mè' asokkor kakè?" "Iyâ, engko' sè asokkor jâ engko' bânnè marghâ sapèdana sè èlang. Engko' sè asokkor jâ polana engko' toron dâri sapèda entar ka kakè, Lè'. Coba bi' kakè pèkkèr, mon pas engko' lo' toron dâri sapèda, pas èlang sapèdana, kan engko' èlang kèya, Lè'." Dhâddhi nèka berarti ketika bâdâ bhârâng èlang, bânnè mèkkèr bhârâng sè tadâ', tapè mèkkèr karèna sè ghi' bâdâ. Mon sanèka, insyaallah kaulâ bân ajunan ta' kèra cè' ruwetta, kèng malarat sè sanèka. Artèna sè lebbi ghâmpang sanèka, Bu. Kaulâ bân ajunan kaèlangan pèssè, tor kadhâng bârâmpa? 100.000. Kan coma 100.000 sè èlang. Sementara karèna è compo', romana pagghun dhing kaulâ bân sampèyan, sepeda motorra pagghun, lakè sehat, ana' sehat. Masa' gara-gara kaèlangan pèssè sè 100.000, kaulâ bân ajunan ruwet ta' bu-ambu, sampè' tor kadhâng aghedhak ka ana'na, tor kadhâng sampè' ta' jembhâr ka binèna. Padahal rejhekkèna sampèyan sè palèng rajâ ya binè bân ana'na sampèyan ka'rowa. Pas èporpa bân pèssè 100.000, ghârâ-ghârâ ruwet bân 100.000 sampèyan tor kadhâng pas sampè' ta' jembhâr dâ' ka kalowarga sè laèn. Nè'mat sè laèn èlang nè'matta ghârâ-ghârâ nè'mat kènè' sè èkala'. Kan tabhâlik nyamana nèka. Jelas, jelas. Jadi kalau ada yang Allah ambil dari kita, mon bâdâ bhârâng sè èlang dâri kaulâ ajunan, sè èlang nèka jhâ' terlalu pèkkèr, sè ghi' bâdâ nèka kerrèna. Maka mon sanèka sampèyan ta' kèra tahqir, ta' kèra arendhâ'aghi dâ' ka nè'mat sè èparèngaghi Allah. Dhâddhi sampèyan nèka pagghun, "Alhamdulillah, pèssè 100 sè èlang, binè bârâs, ana' sehat." Sampèyan makè pèssèna ta' èlang 100.000, kèng mon binèna ghâring, abi' 4 juta ka masakè'. Kan èngghi. Kèng tor kadhâng kaulâ bân ajunan bânnè mèkkèr nè'mat sè bâdâ, tor kadhâng nè'mat sè bâdâ ta' èkerrèna, sè tadâ' sè èlang sè kènè' nèka sè èkaruwet. Sehingga tor kadhâng pas rumah tangga dhâddhi atokaran, marghâna abâ' ta' jembhâr, mèkkèr bhârâng sè kènè', sementara nè'mat sè rajâ sè bâdâ ta' èghâressa. Jelas, jelas? Dhâddhi, kaulâ bân ajunan, ketika èpasalaè bi' orèng, torè ajhâr lega dâdâ, torè kaulâ bân ajunan ajhâr paikhlas nyapora. Anapa, hadirin? Ketika ajunan ka'dinto nyapora dâ' ka dhusana orèng, maka nyaporana ajunan nèka bhâkal èghântè'è sowarghâ budiyân è akhèrat. Ya kèng berrâ', berrâ'. Mon pas orèng ca'-ngoca'è orèng ta' mènta sapora bi' empèyan pas èsapora'a makè lo' mènta sapora nèka, buh, berrâ'. Ca'èpon ghellâ', mon Kholil Yasin ghi' ta' bisa ghi'. Kèng empèyan mè' pola bisa. Bi' orèng èca'-koca'è, empèyan pas ngoca', "Dinah, jhâ' rèng anabâ' rè sakejjhâ' è dhunnya kèng ampon lèbât èsapora'a bi' ko' tako' orèng jhâ' matè ma'lè ta' ngèbâ dhusa." Dhâddhi makè ta' mènta sapora, èsapora kaadâ'. Nèka, makè bâdâ'â nga' nèka malarat. Sè bânnya' nèka, "Lè', mon enga' ka kandhâna sè sep-nyepsep ka perro' tètèt." Tao è dimma perro' tètèt, yâ? È dimma perro' tètèt? È tabu'. Yâ, mon sè è bâbâna tabu' jhâ' ko' bunto' tètèt. Napana sè lanjhâng? Arèya, Bu', nyabit lanjhâng ghi' narè. Sè nomer tello', sè terakhir, ca'èpon Nabi Muhammad, "Wasil man qata'ak," entarè sambhung bhâlâ dâ' ka bhâlâ sè ta' ngako ka kaulâ bân sampèyan. Entar dâ' ka orèng sè orèng nèka majhâu dâri kaulâ bân sampèyan. Nèka hebat nèka. Mangkana ghulâ ro' pangajiân serrèng ghulâ messen, ta' langkong. Mon sampèyan bi' Allah pas èberri'in rejhekkè, mon sampèyan bi' Allah pas èpadhâddhi orèng soghi, pas bhâlâna sampèyan lo' tar-entar, sè biyasana lambâ' ngalèlèng pas mangkèn ta' ngalèlèng, sampèyan dâlem kabâdâ'ân èpasoghi bi' Allah, maka sampèyan makala bhâlâna sampèyan sè malarat sarè bi' sampèyan. Anapa sabâb? Bhâlâna sampèyan sè malarat sè lo' toman entar kon sampèyan bânnè kèng aobâ, bânnè kèng maèlang, kèng sè entar ka sampèyan todus, polana sampèyan mangkèn ca'na orèng koca' orèng la andi'. Karna mon sè malarat entar ka sè soghi bi' orèng èsangghu kèng nyarè otangan pèssè. Bhender? Polana ca'na rèng rombiyân kan padâ bân ca'na rèng Bhângkalan. Mon karak soro ghuring, mon kopi soro toto. Jhâ' mon malarat ta' èling-jhelling karo mon soghi kabbhi ngako. Nah, berarti bâdâ dè mon akopa. Dhâddhi mon sampèyan teppa' dâlem kabâdâ'ân sè soghi, sè andi', sarè bhâlâna sè malarat entarè. Kanjeng Nabi, hadirin, Kanjeng Nabi nèka, "Idza da'ahul miskin, ajabahu ijabatan mu'ajjalah." Mon sampè' rèng mèskèn sè ngonjhâng, Kanjeng Nabi nèka dhuli entar. Kanjeng Nabi nèka cè' semangatta, cè' dhulina ngabhuruwaghi. Mon sè ngonjhâng nèka orèng mèskèn, persis è rombiyâ nèka. Mon pas amolotan, pas sè ngonjhâng teppa' ka sè malarat, ghu ta' ana'ang sè èro kaonjhângan. Kakè, Cong, entar, Cong. Kakè, Pak, engko' kennyangè. Abuh, kèng mon sè molodhân teppa' ka sè soghi, jhâ' onjhângan kol 2, kol 1 la asèla. Jhâ' kol 12 bi' sè binè' la èjâgâi kon ka' towan. Apa, Lè'? È dissa biyasana matta'an. Lakèna dâteng ollè berkat, arebbhu' bân ana'na sè ngambâ' berkatta. Bânnè kèng ngakana ka berkatta, kèng mètonga essèna bârâmpa bârâmpa. Tong, duwâ', tello', empa', lèma'. Kalagghuna entar ka pasar, dhâddhi sapasar sè èkarassan. Kon ka' towan rajâ'ân taon bâri', Lè', èko. Arapa, Yu? Haram satèya adâ' nya' lettèk kaè. Bâdâ sè ampo dâ' iyâ? Alhamdulillah, berarti lengkap è rombiyâ rè, Ka'. Ètanya'aghi nèka bâdâ, berarti pangolagân è kantor, Ibu. Ètanya'aghi adâ' sè tadâ' bâdâ kabbhi, mandhâr padâ'â met-salamet. Mandhâr padâ'â bhâghus, mandhâr padâ'â bhâjjhrâ. Amin, Allahumma amin. Pon, sebagai kesimpulan, Ah, ghellem. On, sebagai kesimpulan, dhâddhi bâdâ tello' kalakowan bi' Kanjeng Nabi pessen dâ' ka sahabat Uqbah bin Amir, sè pessen ka'dinto secara hakikat ma'lè kaulâ bân ajunan bisa ngalako. Ponapa sè tello'? Nomer sèttong. Ah, nomer dua. Memaafkan. Nomer tiga, mengawini, silaturrahim. Dhâddhi, èpakon aberri' ka orèng sè cerrè', èpakon nyapora ka orèng sè zalim, èpakon nyambhung dâ' ka orèng sè megghâ'. Ca'èpon ulama, tello' kalakowan nèka termasuk min afdhalil fadhail, dâri kalakowan sè ghus-bhâghus nèka termasuk korbhina kalakowan bhâghus mandhâr bisa ngalako. Amin, Allahumma. Kènga'è sè tello' nèka, sanaos sambi aghâjâ' mandhâr bâdâ'â manfaatta ènggi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma nawwir qulubana bi nuri ma'rifatika kama nawwartas sama'a wal arda bi nuri syamsika abadan abada. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma tahassunna bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada. Wa dafa'na bikumus su'i bi alfi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya qadiyal hajat, ya mujibad da'awat, innaka sami'ud du'a. Rabbi ikhtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah. Waj'al akhira kalamina inda intihai ajalina bi qawli la ilaha illallah. Allahumma arhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur, fa illam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal bin Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Wa bi ummil mu'minin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.